Kendi bationa kata chikwa miking juza mwasi Kena umenyi wa kusala bataja kutaka ento amfumu binda menemu bakanzi tusu wangi yinga tadilanga mama mukinsuni Yeah, et bima la chambre. Katura. Mama ngetisala kwa mfume situgalani la ntambo.
tena kuzungumza. Magata tu. Tata makesoma kumbidi kwa ngetaje. C'est nous. Hizi siku za kembisa mpango zetu za kundwa kuzunga wa Kasongololo mkuza mabungu ya Kongo mayizanwa na mvita mpuluso wa Kongo ndiambudia mbalu za ntima za luyalu lwanseto ya hii kubale mbwazo la Kongo mpuluso ebana tinanga bana ba Kongo zifulu King Kole zimvita ni bonso bobo asibika vyoni kwa kule twena mfumu twena na tendu muno mukisule mukimpeve bongo bapa kisiluozi babedi mupizunga ya mkulaka mukilamu isektere za luozi bameni kutulwakila mujambudia bambula bayeto bakondwa muyinza aja mpita mpusu akondwa mmoyo baba bazimvite betu kuza hizi bayeto muzinzi la Kongo beti tata mena kuza hizi mkinzi wao kuiza kwenu mbiye Luvutu kwa feti manima la batula bikiti. Manima batula bikiti banze na lutu. Utarinse. Banze kutukodo batu. Bamuini sekta. Ngeti ko banani. Anga mintuba bela ngaji setumanza bamuini. Kadina dia beli bantuba. Kulana mutani. kiese kya mundingi mwendamba ndamba yenge kero mtafika mase pekila tafuye kwa mmankaka stova na mpova kwa
president wa Mpuna. Tutondele mpova kumbo amene wa Mpuna nsosani. Ngudi ame vuili mudu vilalo mpanga. Sedi ame mvilalo wa kindamba idina mono imwe mpanga ndamba bambute bayaya yenge kieno. Yenge diaka. Yenge mutatu kya mase. Yenge muta. Tondele. Kitu fetivova. Mvuyami menivyoka. Mulutumulwa mfumweto. Nlongyeto. Ne makandala ne mwanda nsemi. Twaiza kulusisa kwako. Nitwa zengeledio. Otuiza. Twalumonikina. Twalukembisa. Twalulomba dina yetu. Kanda dia Kongo dia silwa nsilulu. Zintumwa za zingi za izilingi ku Kongo. Ibobo bemfumu mwanda nsemi waiza ku Kongo. Tedi misabundu dia Kongo bundu dia mayala. Sadila kyo loazu kifeti vulu za kanda dia Kongo. Kanti ntantu. Yembwaza ntantu. Yensusu za mvwanzi. Zititomba mukakiri la salu kya mfumu. Munjo tata muloko la eki. Nkembo tetikulombila wa mazulu. Kadi mvita la nwana ku Kongo. Mobila kya mpulu swakanda. Tetilomba. Lusaku munu lueno. Lusaku munu wabakulu ba mwela Kongo. Lusaku munu la mfumu mwanda Kongo. Wabatata ba mfumu tulendo. Mumakesa mabundu ya Kongo. Mubundu ya Kongo. Mubundu ya mayala. Isavu lusaku munu nka kwa nte mweno tulombele. Biasikila mubabo benavava. Iye mubundu ya Kongo. Mubundu ya mayala ya dio. Inata yukundungu numvita zazo. Tata bika zola ngangu yelendo bya mase bya sikilamu mubeto. Zodo kulo dieno tata lutua. Tembo bikulu mukanga ku Kongo. Kansi kangwa Kongo kabakilanga benda. Akambe nkangwa Kongo na wazima. Jote tilomba ngolo zenu. Zwaitala la bundu ya Kongo bundu ya mayala. Ivuria tela mamu kikesa. Yonzi kankangwa Kongo. Natajo kundungu miyalunga. O tata. Bikalwa tela ma. Salasa na yebeto. Musoma. Yebunga ntantu. Yensusu za mvwanzi ku Kongo. Bikalwa tela ma. Salasa na yebeto. Musoma. Yebunga ntantu. Mbwaza ntantu. Yensusu za mvwanzi kuko. Bikalwa telama. Sala sana yebeto. Musoma. Yebunga ntantu. Mbwaza ntantu. Yensusu za mvwanzi kukongo. Mkumba mfumeto. Zambie tufunke tune mwanda kwa mvombe ulivo. Tondele. Menga mando mbenza ya mvimba. Seti emusa. Menga mando mbenza ya mvimba. Seti emusa. Menga mando mbenza ya mvimba. Seti emusa. Menga mando mbenza ya mvimba. Ndio tuizi vumbu na chingu zenu. Yengola tutukululomba. Lwavana kilomba kama nkengi ngolo. Lwasigi msamitima miao. Yevana lendo kansisi. Batumona wonga. Twasaki misa. Twadiata. Twatolola.
Yetavonda mpe. Ngolo tuzilomba kona beno. Ngolo tuzilomba kona beno. Ingolo tuzilomba kona beno. Bika simbi bya mvita binwana na mvita. Yatana mikengi mamyo. Mamomo ina mikengi. Muntia mvimba, mukongo na mvimba, yekachope na mvimba. Sigi msa mikengi. Katona mpepe wonga mikengi. Katona mpepe ya wonga kwa mikengi. Luvana mpepe ya lendo. Ya tia. Kikesa ikibagala. Twanwana mvita, yenunga mvita. Muntango to tukuzanwana nga mvita. Tusista nga mvita yai. Muntango ya tuizidi. Tuselo tamanza mvita yai, yenunga mvita yai. Mamiga malusonga kaminako. Tukasumuna. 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 Tutanwana mvita kumbuila. Ayo, tono. Mvita kumbuila. Tenga. Kasu tuluveni. Ikola kasumuna mikengi mamyo. Bavana lendo. Latunungisa. Mundunguno. Amfikai etotinwana. Yelo atusisidi. Tuzevo bene beto. Ibu mochikwandi. Lutuyika mvita. Mukimpeve. Yemukisuni. Kale tutumona. Bitukutuwa. Kasi betu katutumona ko. Luisa la sigi msa mpeve zetu. Tubola nkosi. Tubola ngo. Ngeta. Mikengi ti. Tia. Bafwa. Basala. Basala. Yakoma mbele. Kukala ngalo fwa kwe. Ngatu. Kali kukongo ya kukala. Kukongo ya wewe. Ya kukongo ya basi ya kala. Fwa ya kutukali. Go. Kongo ya buluzenga. Kongo ya sibiki sayo. Kongo ya nanga ya kimba ngolo za kwa tuleno. za kuju za loka. Kama manzila kwa mingulu zinega. Kama mikatuna iza kama mandome. Kekuma nata kuna sila. Kekuma kiri kuwa Katomani seti Evita kama yani kuwazema. Hivi tukotela veto binwani. Kutaye mwakala engele netia. Kama na lumba kwa katu. Mwa kutuizi. Kaka kuwa.